Nyob zoo na yom, ua movie ces tsam no los noj su, noj su ces cov neeg ej cov phab ej, cov xib fwb los mus noj su na. Tav su lawm, tsam no twb yog 1 moos tawm, tsam no twb yog kais su lawm. Tus no yog xib fwb, tus no yog tus ntses. Ua, yuav luag poob. Tus no yog peb cov phab ej, tus neeg ej na. Tab tom sab sim kuv coj peb mus saib cov zaub no yog zaub tsuag. Qhov no yog zaub tsuag yom. Qhov no yog nqaij ntses, qhov no yog nqaij ntses na. Qhov no yog mov, qhov no yog txiv tsawb yom. Banana, banana, banana na. Cov no yog taum, cov no yog kua txob ntsw ntsev, qhov no yog mov, qhov no yog tawv twm, qhov no yog pib nqaij qaib xwb. Qhov no yog nqaij qaib na, qhov no yog mov ntse dej. No na, tag nrho cov khoom no muaj txhij muaj txhua, muaj tawv twm. Cov no yog xib fwb yuav, tag nrho tuaj peb noj na. Cov no yog xib fwb yuav, xib fwb tus no. Cov no yog mov, txiv tsawb, nqaij ntses, zaub tsuag, zaub qab los muaj tib si na. Ces kuv tsis tawm lauj. 5 xyoo lawm. No na, noj li no xwb. Peb lub neej ces peb nyob ces peb noj no. Yog, de ib leeg ob lub, ob lub txiv tsawb tso ntawm lub ntiag. Cas nkaus thiaj txiv tsawb twb loj thiab cas zoo nkaus li muab rhua zoo nkaus thiaj txiv tsawb me luaj li ne. Tso muab dam tas ces thiaj txiv tsawb tsis npaum ntawd. Yom, yog kawg li nws txhob yaj yaj sai sai mas yuav kawg li tuaj noj thaum tav su no yom. Yog koj tuaj nees deb deb no. No na, los sawv daws noj ua ke. Thaum no yog thaum ruam no. Ua, twb muaj ntxuav tas, tsis yog thaum ruam los. Saib peb noj na, leej twg ho tsis tau noj no los ho los noj nrog peb noj ua ke. Leej twg ho noj lawm no los ho sawv daws los noj ua ke thiab no na. Dab tsi los yeej qab yam li lawm xwb, lub caij no sov sov ces noj dab tsi los yeej noj tsis tshua tau thiab. Yog tus noj qab ces noj tsau plab npos, tus noj tsis qab ces noj los yeej tsis poob qab li thiab. Lus muaj leej tias noj qab no ces noj qaib na, peb tsis noj qab ces peb noj qab qab xwb. Noj qab na, noj quav qab na ces noj quav qaib na. Noj quav qab. Li ntawd na, kuv coj peb los sib ntsib no xwb. Es leej twg ho tsis tau noj no ces noj, leej twg ho noj lawm no haj yam zoo na. Es ho thaij tuaj rau peb saib thiab, peb tau nqos quab ncaug nej cov zaub cov mov thiab na, ho peb ces noj phem phem noj li no, muaj li cas peb noj li ntawd. No, ob lub qab no ces tag nrho lawm. Peb noj ib leeg kaum. Lub kua txob yog cov kua txob yog cov qab tshaj plaws, cov no ces yog cov tsis tshua qab. Yog twg qab qab ces cov ntawd yeej tag nrho tag nrho. No na, sib ntsib dua.